Sa ka fèt an péyi-a, ében nou la, nou la ansanm, épi Céline Fleury, ak bèl bonswè tout moun, mèsi ankò dè risivwè nou lakay zòt. Céline, bèl bonswè. Bonswè, Gisèle. Sa ka fèt an lavi-a, sa ka fèt an péyi-a, ében ni anlo bagay ka fèt, en. Ah wi. Sé vré ke menm si pwofésyonèlman ou pa pwofésyonèlman ka chanté, piske ou ni dòt travay akoté, mé nou ka pasé an sitiyasyon ki, dépi lanné pasé, ki katastwofik. É sé osi an mannyè d'akonpagné lè rèstan. É lè nou ka gadé jòdi-a, nou wè sé konsa lavi yé, yè. Sé konsa lavi yé, nou wè, épi le Covid, sa pèmèt ou dè fè an rètou an aryè, an pati réflèksyon, an pati konpozisyon, épi tout bagay-tala. De tout mannyè, épi zafè, ou lé palé di Covid-la, di sitiyasyon, sé an sitiyasyon ki, de tout mannyè, ka mété'w an réflèksyon. Paske jòdi, sé pa yè, plis ke jamè, jòdi sé pa yè, é jòdi sé pé ké dèmen. Sa vé di ke la, nou ni dé bagay pou fè. Adan an prèmyé tan, nou ni a fè atansyon, piske nou adan an sitiyasyon ki patikilyè. Fè atansyon, épi jès baryè, dayè, i ni an nouvo mannyè palé, jès baryè. Ki mannyè ou pé fè sosyété épi jès baryè ? An bagay ki ka chanjé toutafè an mòd, évidaman. Ou nou ansanm, épi nou lwen. Limen, sé mé non, an plis, la fraternité. Sosyété-a, sé èt ansanm, épi nou, sé konsa nou ka viv. Nou ka viv trè, trè andidan fanmi nou. Nou ka fèté lafèt fanmi nou. Donk sa, sé an mannyè ki trè konpliké a viv. Pou palé di sé artis-la osi, sa ankò pli konpliké, piske sé an métyé prèske sosyal ke yo ka fè la. É sa, pasé sou silans, sa prèske disparèt paske fòk nou tjenbé nou a distans. Sa mwen ka pansé, sa mwen ka di, sé ke, pa kont, i ni matyè pou réòganizé sosyété-a. É sé andidan sa fòk nou travay, fòk nou réòganizé sosyété-a. Nou kondané a réòganizé sosyété-a. Fo pa nou rèsté élwanyé, mé nou ni a réfléchi pou réòganizé tout mannyè fè. Bon, ba mwen, a nivo mwen, mwen ka pétèt imajiné an konsèp spèktak oubyen konsè an lòt mannyè. Mwen ka pétèt imajiné, vwala, an mannyè travay diféraman, an mannyè fè dé pwopozisyon ki ka antré adan an kontèks de sékirité sosyétal, mé ki pa ka anpéché nou èt sa nou yé. Alò, sé vré ke lè ou ka gadé modèl mannyè zòt lé zartis té ka kominiké épi piblik-la, té ni an vré dyalòg, anfèt. Sé zòt osi, sa té ka pèmèt pétèt dòt, épi an chanté, ripran larèl, évité planché kò yo. Sa ja ka fè 2 zan, 2 zan, menm si ni mizik ka pasé la radio òt, mé le face à face, le kontak, ni dé moun ki ka mandé'w sa. Ah si, sé moun-lan ka di, mais à quand le prochain spectacle ? Paske, mé sé pa mwen sèlman, en. Sé sa. Yo ni bizwen lavi davan. Wè. É zòt menm, ou, ki mannyè ou ka wè lavi de dèmen, piske tout moun lé lavi davan, kòm ou té ka di toutalè-a, fòk òganizé modèl mannyè. Ki mannyè ou ka wè Ében, mwen, mwen ka di'w, mwen poko ka wè. Mwen poko ka wè, mwen trè réyalis, mwen poko ka wè. Sétadi ke mwen ja imajiné dé sénaryo, mé sé sénaryo-tala pa vivab, yo pa ka alé, yo pa ka rèsté dans le long terme. Ou pé pa imajiné, ou pé imajiné anlo bagay, ou pé imajiné anlo bagay, mé ni dé bagay ki pé ké rèsté, ki pé ké rèsté paske sa ka alé kont la nati imèn. Sé sa. Donk, ében, nou ka chèché toujou. É sé sa mwen ka fè. Ou ka èspéré an jou di pati dan dé touné, Mwen pa té an artis, mwen pa té an artis de tourné, é mwen té plito an artis de spèktak, mwen té ka fè yonn pa lanné. sa vré ke sa pa évidan. De tout fason, sé chak koté, chak péyi ki ka imajiné mété an plas. Pou sé tounen-an rikoumansé, fok chak koté yo mété dé zòganizasion an plas pou sa fet san pwoblem. É sé òganizasion ka fet la, en, yo ka mandé dé ti paspò diféran aktièlman pou pé sa. Passe-passe. Des jeux de passe-passe. Wi. Passeport, passe sanitaire, passe nou kondané, wi, identitaire. Dé pas kèlkepa. É nou ké palé dé chanson pou pèmet sé-la osi dé trapé an ti rouspel adan lavi a Malaïka. La osi, sé an tit ke lé manmay, kèlkeswa la ou yé, yo ka mandé'w sa osi. Yo enmen sa. Kon mwen menm, an fet, sé an ti chanté ke mwen té enmen bien anpil lè mwen té pi jenn, piti, é mwen té enmen madanm-lan osi. Dayè, mwen kwè sa enfliyansé mwen an manniè, adan manniè yé mwen, paske mwen té bien enmen madanm-tala yo ka kriyé Miriam Makeba. Lè mwen té ni 7, 8 an, é mwen ka di madanm-tala, paske sé sa mwen té di, madanm-tala. J'aime bien cette dame qui chante Malaïka. Épi lè mwen rivé pli gran, é mwen aprann, mwen dékouvè sé pawol-la, ében, mwen pa ladjé mòso-tala pies ankò. Épi, dayè, mwen té ka chanté an sa piano ba mwen an. Épi an jou, ben, dan an sirkonstans, mwen ka sonjé, mwen té ka alé an studio, sé pawol-la an kréyol-la vini, mwen ékri, é mwen, bon, vwala, i té za paré pou alé, pou èt anréjistré. Mwen fè sa ki fo pou nou anréjistré an studio pandan mwen té adan sé séans. Alò, ou di ou pa artis ki ka fè anlo déplasman, ki ka fè dé tourné. Non, mwen, mé ni dé koté kanmenm ke yo kriyé'w osi pou vini chanté. Wi, sa rivé mwen. Sa rivé ? Sa rivé mwen, é mwen fè'y de manniè furtive. Piske mwen ni dé ti manmay, mwen ni dabò an ti bolonm épi ansuit an ti fi. É yo té kriyé mwen, paske yo té ni dé komann défwa, en, Gwadloup, Giyàn, é mwen ni lokazion pati pou fè sé prestasion paske yo té kriyé mwen. Épi vwala kouman fè, mé mwen viré la menm. Osi vit. Wè, osi vit, paske yich ou sé dézi'w, sé tout kò'w. Non, sé paske ou di an manniè ka sòti kò'w, an manniè, lè ou élwanyé kò'w di, mwen ni lokazion ay Ozétazini osi. Wi, mé vwala, mwen pati, yo té ni papa yo la, mwen épi yo, donk, mé mwen pa té endolan. Non, mwen té ka pati, fè sa mwen ni pou fè, épi mwen té ka rantré. Menm isi, sétadi lè mwen té ni an prestasion, mwen té ka alé fè prestasion mwen. É poukwa viré? É mwen ka rantré. Ti manman poul? Pa manman poul, manman. Manman ki ka rantré bò kay li. Wi, manman ki ka rantré bò kay li. Sa enpòtan, sa. Bon, wi, mwen ka pansé ke sa enpòtan. Sa enpòtan paske mwen pa ni lison pou mwen ba pèsonn, mé mwen sav ke si ti manmay-la ni bizwen an bagay pou yo tounen, pou tounen alantou'y. Si pa ni ayen pou tounen alantou'y, yo ka tounen, yo pa koté yo ka, é yo pa, vwala. Yo ka fè kon an toupi mabya. Lè yo ka tounen, yo ka échwé dan an twou. Donk, mwen té ka fè an manniè pou èt la. Sa sé enpòtan. Mwen ka pansé, wi. Wè. Donk, Malaïka, sé Miriam Makeba, sé osi dot artis adan dimansion-tala ki matjé'w lè ou té pli jenn? Alò, lè mwen té pli jenn, mwen pa risivrè édikasion mizikal, en, apa sa mwen té ni andidan kò mwen, en. É donk sa vré ke mwen konnet, prèmié moun mwen konnet ki entèpélé mwen, sé madanm-tala, Miriam Makeba. Mwen té enmen manniè i prézanté kò'y, fidji'y, tout bagay li. Épi apré, lè mwen fè piano bar, mwen té ka kouté tibren, pa anpil. Paske mwen pa lé enprégné mwen di sé moun-lan. Ou lé fè ta'w, ou lé èt ou menm. Wi. Sa enpòtan. Donk, mwen tann Mahalia Jackson, mwen tann Sarah Vaughan, mwen tann Nina Simone. Épi mwen chanté sé tit-la. Mé mwen chanté, mwen chanté kon mwen té ka chanté. Vwala, mwen chanté sé moun-tala, mé mwen chanté épi manniè mwen yé. Vwala. Ou mété yo a la sòs ou. Paske sa enpòtan, paske dépi lendi nou ka tann mwen lé èt manniè mwen yé. Sé osi... Mé sé pa mwen lé èt, sé sa mwen yé. Sé sa mwen yé. Sé, pa ègzanp, ou ka tann, ou ka chanté an chanson, ba, mwen, nou chanté sa. Around Midnight, sé dé standar ke mwen aprann. It's beginning to fall around midnight, around midnight. Ében, mwen pa ka pansé ke mwen té ka chanté kon an Amérikèn. Pétet ke mwen té ni swing-lan, paske nou titak Amériken andidan kò nou. Absoliman. Mé mwen té ka chanté kon mwen. Fo pa kwè sé twop bagay, en. Sé an manniè fè osi, en. Sé an manniè pa chèché pli lwen ke sa. Sétadi ke mwen, poukisa mwen ké chèché chanté kon lot moun, alò ke mwen, si mwen ni an vwa, sé vwa mwen. Donk, mwen ka chanté, mwen, épi vwa mwen, épi kon mwen yé, mwen pa ka éséyé imité. Mwen pa enmen sa, dayè. Mwen pa enmen imité. Mwen pa enmen imité. Mwen pa enmen kopié. Mwen pa enmen triché. Sé pa ke mwen pli bon ki an lot moun, en. Mé sa konpliké apré pou jistifié kò'w, é mwen pa enmen jistifié kò mwen. Sa sé konsa. Mwen pa enmen jistifié kò mwen, donk mwen ka fè an manniè pou mwen pa ni a jistifié kò mwen. Si ou pa enmen mwen konsa, sa sé pwoblem-ou. Sé konsa mwen yé. Wi, sé konsa mwen yé. Ou pé pa et sa ou pa yé, sinon ou pa ou menm. Donk, vwala. Bon, konsa, lavi konsa, épi mwen konsa. Alò, ében, Manuela pa ni an ti foto la pou i pé sa espliké nou an bagay kelkonk, adan an foto. Kisa ? An foto kelkonk. Qu'est-ce qu'elle va me montrer encore ? Wi, an foto, la. Ah, mon Dieu, ça, j'avais 18 ans, là, moi. Ah ouais, quand même. Ében, wè, mwen té ka la dan maryaj, gadé manniè mwen penyé, gadé ki manniè mwen gadé wob mwen, mwen té fè yo fè wob-tala ban mwen, konsa mwen té fet. J'avais quel âge ? J'avais 18, 20 ans. Sé maryaj frè mwen. Ouais, c'est des tresses, hein. Ouais. C'est des tresses, et puis c'était remonté comme ça. Ouais. Menm manniè. I té konsa, mais c'est vieux, ça, ouais, an ti madanm ki té fè wob-tala ba mwen. 18 ans. Wi, bon, kon mwen té ni 18, 20 ans. Ouais, ouais. Ki pa chanjé, dayè, en. Ah, ni 18, 20 ans. Wi, 18, 20 ans, mé ou ka bien wè ke sé menm ti figi-a, bon. Paske la, ou pa vieyi, ou pa ni rid, ou pa ni ayen. Mé non. Ah oui, vraiment, dit-elle. Ben wi, pa ni an lot piti la pou nou fè sa ri, an lot. É la ? Et là aussi, c'est... É la, i ni an mikwo an lanmen'y, en. Oui, oui, et donc, eh ben oui, ça, c'est le Club 78. Donc, 78, ah ouais. On dit 18, 20 ans aussi, hein. C'est même époque-là. De toute façon, oui. De toute façon, mwen pa té pé et abiyé kouman adan maryaj konsa, bagay konsa, si mwen poko té ni 18, 20 ans. Ouais, donc, c'était ça. Puisque ti bra dèwò, machin, ça, c'est pas la bonne éducation, si tu veux. Et ça, c'est... Et là, c'est an ti radio crochet ? Non, ça, c'est vraiment, non, épi Sunshine. Donc ça, c'est les débuts, les réels débuts, parce que, et sa ka pèmet mwen de palé de Yves-Marie Seraline, qui mettait nous, dans toute la Tony Chasseur, Pipo, Gertrude, Mario, Mas et consorts, adan bagay-la, ben c'était ça. C'était lépok-tala. Lépok-tala, c'était koté, c'était au Club 78. Au Club 78. I té monté an klub la, é sé dé ti moun konsa ki té ka alé la, nou té ka chanté. Ah wi, wi. Philippe Joseph osi té adan ékip-la. Wi, wi. Philippe Joseph, Pipo, Tony Chasseur. Et j'étais l'une des rares, sinon la seule, tiens. Voilà. Ouais, paske la, ou poko ba nou dot non fanm, en, ében non, finalement, Tony Chasseur. Ében wi, tiens, mwen pa ka sonjé si i té ni madanm. Sé a yo ki di mwen, mwen pa sonjé i té ni madanm. É dayè, mwen ka mandé mwen ki manniè mwen fè pou ritouvé mwen la, puisque mwen ka di'w, paran mwen pa té pou sa. C'est ça, ouais. Donc, c'était après le lycée, an bagay konsa, paske mwen, sé pa té sortir de la maison, aller là, hein, je pense que j'ai fait des chemins de traverse. Autrement, c'était que non. Ou fè an ti chimen asou koté. Oui, parce que c'est pas bon, c'est pas bien de, c'est pas bon, ça. C'était ça, yo té ka di, les femmes ne doivent pas non plus. Mais ni les femmes, ni les mecs, chez nous, c'est pas musique, c'était pas un métier, hein, c'était pas. É a ki moman lé paran'w aksepté ke... Yo lé di yo ba mwen bénédiksion, bénédiksion pou chanté. Mais c'était très exactement ça. Sé papa mwen. Lè yo wè ke mwen té ka chanté épi Vadele, é ke nou pa janmen fè kannal, nou pa janmen fè ayen, nou té ka fè bel ti spektak é tou, papa mwen di mwen, wè, voilà, c'est tout. Wè, la, ou pé. Oui, ça va. Adan ti teni-tala. Mwen té za mayé, mwen té za... Ah oui, quand même. Ben oui, mwen té za mayé, Vadele, mwen té za mayé, mwen té menm za ni an ti madanm mwen, en. Ében, donk, sa vé di avan sa, pa té ni monté anlè podium chanté. Donk, ou pa fè lé radio crochet, lé... Ében wi, man fè yonn kanmenm, mé ankò, bon, sa sé pa mwen, sa. Paske yo té okouran. Sa. É mwen gagné konkou chan. É ki manniè ou di sa? Mwen gagné konkou chan, tout moun apré. Alò sa, mwen té ka abité Trénel, konkou chan-an pasé Sitron, bien pli wo. Wè. Donk, lè bis-la té ka pasé douvan bò kay mwen, piske nou té ni épisri, yo té ka montré, sé té li, wè, sé li, mi piti-a ki té ka chanté a. Donk, yo konprann, mé sé pa té épi pèmision mwen té alé pli wo, mwen té alé adan konkou-la, en. Anfen, ou fè débriya, ou fè an ti kout majori. Wi, mwen alé, mwen alé. Sé té laprémidi. Wè, wi, wi. Donk, il y avait pas de danger. On était à la chorale, et puis à la chorale, on est allé là, et puis voilà, on a chanté, et puis on a eu le prix. Une chanson, et puis voilà, bon. Voilà. Il y avait un concours de chant. Et là, c'était tibren imposé que c'est ça, hein, quand même, que je vais faire. Pétet. Mé non, mwen té ka chanté, mwen té enmen sa. Mwen té enmen sa, é donk, mwen, wi, mwen fè, mwen té enmen fè sa, mwen fè sa. Alò, i fè sa i enmen. Ében, nou ké wè ki manniè i enmen sa, nou ka pasé, nou ka bout oswè épi Malaïka. Malaïka. Malaïka, nou ka pran lang pou dèmen? Dèmen. Pa ni pies pwoblem, nou ké kontinié wè si. Pétet ke i dwet péché yonndé kribich épi i pa di nou, en. Nou ké wè si i fè yonndé ti létjèt adan riviè Latrénel la. Té ni an ti lariviè dèyè do lékol-la. An ti lariviè la, en? An kannal aktièlman, an kannal. Wè, mé dan le tan, i té ni an ti lariviè té ka sòti. An kannal. An kannal. Sé vré ke sé té dabò an ti bagay, épi anmizi yo aménajé. Wi, yo aménajé, wi. Bon, nou ka wè sa dèmen? Nou ka wè sa dèmen. Pa ni pwoblem, nou ka pran lang pou dèmen. Alé, an lot dékou, bonswa tout moun. Malaïka bizwen lanmou, Malaïka. Malaïka, tibren lanmou, Malaïka. Asé mwen ni asé. Espéré san rété. Jòdi-a mwen désidé monté. Tibren lanmou, Malaïka. Wi, jòdi mwen désidé palé. O, kouté mwen, Malaïka. Ni défwa, ou sé lanmò, wi, sa bien vré. Ni défwa, ou sé pléré san rété. Mé ou ka réziyé. Fanm pou rété doubout, sé sa yo di. Jòdi-a mwen désidé monté. Ay, ay, ay. Tibren lanmou, Malaïka. Pou tout fanm mwen ka révandiké. Fòs lanmou a Malaïka. Ay, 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 ay. Jòdi-a mwen désidé monté. Tibren lanmou, Malaïka. Pou tout fanm mwen ka révandiké. Fòs lanmou a Malaïka. Épi la, nou kay vansé épi lafòs. Épi la, nou kay fè lavi-a maché. lanmou a Malaika. Yeah. Malaika. Nakupenda malaika. Malaika, pour Miriam Makeba. Nakupenda malaika. Nami nifanyeje? Nikiwa na wanzio, nashindwa la mali sina we. Ingekuwa malaika. Nashindwa la mali sina we. Ingekuwa malaika. Kidege, ukuwaza kidege. Kidege, ukuwaza kidege. Nami nifanyeje? Nikiwa na wanzio, nashindwa la mali sina we. Oh, ingekuwa malaika. Nashindwa la mali sina we. Ingekuwa malaika. Déjà, zasoma moyo wangu. Déjà, zasoma moyo wangu. Ingekuwa mahile, mahile. Ingekuwa dada. Nashindwa la mali sina we. Ingekuwa malaika. Nashindwa la mali sina we. Ingekuwa malaika. Malaika. Nakupenda malaika. Malaika. Nakupenda malaika. Merci. Merci.